Niŋ na mabi ka maraba zaŋ kana video shɛli ti zaha ni yuuni ŋɔ for the past kadama one week bee bakɔi nima ayi m-bala ka video maa ka di kɔ trendiri gindi social media la hali hali ka m ma bihi ban ti nyɛ kambɔnsi ka bɛ zaŋ di video maa zaŋ bahi ma kadama Kofi TV ni yina n-ti tɔɣisi lala yɛtɔɣili ŋɔ dalili din tahi li ka lala video ŋɔ maa ka di trendiri la hali n-ti boli Dagbamba yuli. Ka lala video ŋɔ maa wuhiri ni kadama a yi lihi video shɛli din chani ŋɔ maa, paɣa mini o yidana n-niŋ amiliya, Musulinim daa amiliya, di trendiya gili social media pam. Amaa Din nyɛ Musulinima hali ka bɛ ti boli Dagbamba yuli ŋɔ maa, di zuɣu ka ti zaŋdi viidiyo ŋɔ maa ni ti zaŋ zaŋ pa kpɛŋ ŋɔ. Ka mabiligu zaaha bɛn nyɛ Dagbamba yi ban be WhatsApp group puuni, Dagbanli bɔhimbu, eh, platform kam din be Dagbaŋ puuni, ka yi sɔŋ ti ka mabiligu ka bɛ chɛ ka ti andasani, iin, Musulinim daamiliya n-shiri nyɛ li. Amaa yɛtɔɣ shɛli din yɛli kana di puuni ka boli Dagbamba yuli ŋɔ maa, di puuni ka ti shɛba beni ka ti na ʒe n-wum li, ka yɛn ni kadama ti ni zaŋ lala viidiyo ŋɔ maa n-zaŋ pa kpɛŋ ŋɔ ka social media ka yi sɔŋ ti ka ti di lala viidiyo ŋɔ maa di daanfaani. Daliri din tahili ka viidiyo ŋɔ maa trend hali ti boli Dagbamba yuli. A yi lihi viidiyo ŋɔ maa, a yɛn nyami ka amiliya ŋɔ maa ka o pa sariga. Ka ku lar o ninni musimusi ka wari waa. Ka aŋgo maa yɛn kana, ka bipuɣimbila so ŋun bi pa sarigu ŋɔ, ka o mi ka o ku taɣir o hal di ti paai saha shɛli ka di nyɛla ni kadama ban ʒi kantiŋ ŋɔ maa ha yɛn nyami ka bɛ zaa nina polo ka bɛ ku yuuni ba, bɔ n-lee chani lala? Hal di ti paagi ka di nyɛla niriba yimina n-ti gbaai ŋun bipuɣimbila ŋɔ, a bi nya o ni ku vari kpɛr o shɛm, ka bɛ ni ti kpɛr o ni hal nti niŋdi wula n-voor o hal ka shɛba ti yihirila liɣiri. Lala yɛtɔɣili maa ni kana, di trɛniya gilila hal nti paagi Kofi TV. Kofi TV bɛ ni bɔh o yɛtɔɣa ŋɔ ka o yɛli. In fact video biaa nni hɔ a ma receive wɔ me inbox kyɛn saa video yi. In fact ɛdii kan baeɛ narrative no bi kyerɛ sɛ bɛɛma no ɔbaa a na nka ɔɔbɛwaa no a wannya anwaa no ɛna wedding no wabɛpie ase a ɔɔ distracte ɔpɛ sɛ ɔma ne yere no feeli jealous. A whole lot of stories ne narrative enti na ebi mo kyerɛ sɛ I should try and find out what is happening and probably koraa na ɛbɛyɛ a interview bi ntumi nsu wɔ ho. I did some background checks on this video and the information a manya agada so far ɛne sɛ yɛnuanom nkramofoɔ bi ɛyɛ saa amammerɛ yi. Saa nso ɛna wokɔ Dagombafoɔ amammerɛ mu a wɔn wɔ saa adeɛ yi a wɔn ɛyɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ wowɔ fa anaasɛ wo sewa, mekyerɛ wo papa nua baa anaasɛ bɛrima, ne ba ɛɛ per tradition no yɛ wo yere ara kɔpem sɛ wobɛware. Enti sɛ woware a, amammerɛ kwan so no, ɔba bɛ display um, korayɛ, ɔbɛtwe kora. Enti ɛno na ɛrekɔ so no nti kora no, ɔba bɛtwe kora no publicly sɛ yɛ a ɔmpene ɛma ɔmfa no nkɔ me na ɛyɛ me dea. Nti wohu sɛ ɔbaa no gyina hɔ a ɔreseresere efisɛ ɔte aseɛ. Enti no mempene, memma no mfa, memma ɔmfa no nkɔ, memma ɔmfa no nkɔ. Nti ɔbɛyɛ saa kɔpem sɛ wɔbɛma no sika anaasɛ wɔbɛ compensate no ansa na watumi atoa so na ɔbaa foforɔ a ɔwɔ ano no watumi ɛne no akɔ akɔtoa so. Na kyerɛ sɛ afei deɛ awareɛ no ano ɔne no ware traditionally sɛdeɛ yɛfa no na kyerɛ sɛ ɛno aba awieɛ. Nti wohu sɛ ebi mo aba a wɔrema no sika. Aberanteɛ yi a watene ne nsa yi ne deɛ baage bɔ ne nkyɛn mu yi, barima no abusuafoɔ na wɔn aba, ɔbaa no abusuafoɔ, obiara yi sika na wɔn de ama ɔbaa no sɛ wɔn bɛtumi ama waka n'akoma ato ne yam sɛ oo ɛɛ sɛ wo kunu no kɔ koraa no a sɛ wei na ɔwaa no nti no ɛɛ te jealousy no so anaasɛ koratwe no a wɔretwe no ɛyɛ na wɔn ama wo sika no akɔyɛ mpata sika. Nti wɔma sika no ara na afei wakoma tɔ yam a na wokɔ. Nti that is how a ɛteɛ. Nti pɛ the information a magada no. Yɛsɛ nnuanom Muslimifoɔ bi ɛyɛ ɛna Dagombafoɔ nso ɛyɛ. Nti ɛno ɛna ɛkɔ so no. Nti wohu sɛ ɔbaa no mempene ma wo mfa no nkɔ hwɛ me na meyɛ ɔyere mempene hwɛ me na ɔsa kyerɛ no na ɔbu ne mu na nti wohu sɛ ɔbaa no nso gyina hɔ a ɔreseresere saa nti na amammerɛ no saa ɛna ɛteɛ. Ebi koraa sɛ o kɔ obi mɛsɛn de number no ama na wakɔyɛ ɔmo interview. But that is the back story a so far matumi agada. Wo a wo nso wo custom mu ebi saa wɔ hɔ no, wobɛtumi atwerɛ ato comment section. I understand sɛ ebi kora wei sei kora after wei no, aberewa ti a ɔwɔ fie nso wɔ wura a ɔbɛ play yɛ tumi bɛfa wei de wei kɔ ha a whole lot. Nti ɛyɛ part of culture, amammerɛ ɛwɔ awareɛ. That is how ɛteɛ. Very beautiful indeed. Please, please, you can stand here. You should be seated. You shouldn't be around here. Please, allow the bride and groom to come. Allow the latest couple in town to come. Nobody should come closer to them, please. Nobody, nobody, please. Allow the two of them. Let's allow the two of them, please. Let's allow both of them, please. Nobody. Tɔ ma biligu chaɣ ti lɛbigi Kofi TV ni yɛli kambɔnsili ŋɔ maa shɛm ti yaa tariga ka ti kɔŋko wumdi kambɔnsili. Yi ban wumdi kambɔnsili maa, yi gba ni tooi niŋ tɔɣino zaŋ chani di polo. Kofi TV yɛlimi ni viidiyo ŋɔ ni bakɔi shɛli din gari ŋɔ maa ni viidiyo maa ni o nyɛli pam ka niriba pam sɛnda zaŋ zaŋ ti o. Hali ka shɛba yɛri gba ni kadama o yi bɔri bɛ namba o ni tooi ti ba, bɛ ni tooi ti o namba ka o chaŋ nti niŋ ba interview ni m-bɔhi ba bɔhi shɛli din bela. Ni a mi lihila amiliya shɛli din chani ŋɔ maa, di nyɛla Musulinima n-niŋdi amiliya ŋɔ maa ni especially ni Northerners ni bɛ ni tooi niŋdi li ni hali Dagbamba gba bɛ tooi niŋdi li. Ka di nyɛla a yi nyɛla ni nachimbila ka yɛn niŋ amiliya, a yi na bi niŋ amiliya a ni nyɛ dakoli m-bala, ni daŋ maa puuni bee kali puuni yi yɛn mali yi tizɔpaɣ so, a ni na bi niŋ amiliya bee a ni na bi kpuɣi paɣ maa, paɣ maa n-yɛn nyɛ a yidana n-niŋdi a binshɛɣukam zaaha. Di zuɣu nyin doo ŋɔ maa ni yi ti yina polo saha shɛli yɛli ni kadama a yɛn niŋla amiliya, a yɛn nyami ka paɣ so ŋun daa beni ka di nyɛla daŋ maa puuni, imma daŋ maa puuni maa ŋuni n-yɛn nyɛ ninvuɣ so o yɛn kamina nti niŋ wula nti wari waa n-niŋda. Naa maa niriba pam ni sayi ni viidiyo ŋɔ maa zaŋ ti o. Di wuhirimi shɛba yɛrimi ka di ŋmanila ni paɣa ŋɔ maa, bipuɣimbila ŋɔ maa, ni o mam n-daa na nyɛ ŋumbɔŋɔ maa, ka o mini o beni ka o ti yɛn niŋ ŋumbɔŋɔ amiliya ka o bi saɣi zaŋ zaŋ ti o, ka o kana ti ŋme o ni o maŋ gindi a din yɛn chɛ ka o niŋ wula ka o zab nyuli. Di zuɣu amiliya ŋɔ maa so ŋun ŋuna o andasaniya din gooi yuri o ŋɔ maa ti leei yɛli ni di beni pam. Ɛhɛɛ, di zuɣu naan tooi nya ni ka di malila Dagbamba shɛba gba zaa beni gba ni niŋdi lala bini ŋɔ maa. Ti nyɛ Dagbamba ka nyɛ ŋmampirisi ka nyɛ nanumba ŋɔ maa. The Five Northern Region Naa Gbɛwaa zuliya bi galisiya pam. Chɛliya ka ti nya nya m-bɔhi nya nya Musulinima bee ti Five Northern Region ŋɔ maa Dagbamba ŋmampirisi nanunsi, nanumba, zabaɣisi ni lala Five Northern Region bala ŋɔ maa banim n-tumdi lala kali tuma ŋɔ. Ni yɛli yɛtɔɣ shɛli hali ti naa ŋɔ maa, Kofi TV wuhirimi ni kadama ni iin ni bɛ zaŋ lala viidiyo ŋɔ maa ni n-sɛn o pam. Ni bɛ ni mi zaŋ viidiyo sɛn ŋɔ maa ni a kana ti lihi Musulinima ti daa amiliya ni niŋbu. Ni di zooya ka doo ŋɔ maa o tuzɔpaɣiba bee o piriba bihi bee daŋ maa puuni ninvuɣ shɛba ni a yɛn nyami ka di nyɛla nyintahili ka bɛ diɛmda n-diɛmdi ŋun doo ŋɔ n-ku saɣi ka a niŋ amiliya, n-ku saɣi ka a bo paɣa na ka ti chɛ ma. So ni di nyɛla nyintahili ka di nyɛla kaman bɛ yɛn chɛritila ŋ-ŋɔ maa la hali. Di zuɣu amiliya ŋun kul ʒiya ŋɔ maa naan tooi nya ka o mini doo ŋɔ maa ka bɛ yɛri taba, ka di ŋmanila amiliya ŋɔ maa ŋun mini doo ŋɔ maa ba andasaaniya bee bɛ mi binshɛɣu din gooi yɛri o ni ŋɔ maa. To, hali ni a yi kana ti lihi ti Northerners ni ti niŋdi li ni especially ni Dagbamba gba zaa bɛ tooi niŋdi li. Dini n-chɛ ka ti zaŋla lala bɔhigu ŋɔ maa n-sɔŋdi ti mabiligu zaaha ni kadama yi pahi ti hankali ka ti nya nya niriba pam bɛ niŋ amiliya. Number one, video ŋɔ maa di di nyɛmi ti nyami Dagbamba ni yɛn niŋ amiliya ka nyɛ waɣira ka liɣiri maa yi ka ti niŋ binshɛɣu kam gba, doole nyɛli ti naan nya lunsi di puuni. Ti mi bi nyari lunsi, ti mi bi nyari binŋmahi, binpiɛla ŋɔ noo ka ti ku nyara. Doo, ti ni tooi baŋ ni kadama di nyɛ Musulinima doom bɛ ni ye liiga shɛli ŋɔ bee paɣa ŋɔ a ni pa sari shɛli ŋɔ maa, ti ni tooi yɛli ni bɛ nyɛla Musulinima. Amaa ti Five Northern Region ŋɔ maa, m bɔri ni a pahi ma hankali ka ti nya nya. Ti Dagbamba, ti mali amiliya shɛli ti ni niŋda, ka di nyɛla lala amiliya ŋɔ maa bia yɛn niŋ li. Paɣa ŋɔ maa nyini doo ŋɔ maa a piri bi bihi n kahi kaman adachɛhi bɛn tooi kana amiliya maa duu yubu dali ŋɔ maa nti ʒi nyini doo ŋɔ maa nyiŋgoli zuɣu kadama ka bɛ mini doo maa ka bɛ wari ŋɔ ka di nyɛ bɛ yɛn zaŋ o la nyintahili bɛn kari a paɣa maa, a paɣa maa ni yi bi saɣi bee doo maa ni yi bi saɣi a understand ni bɔri shɛm maa, ŋuni ŋun bɔŋɔ maa o ku saɣi a mi ti Dagbamba di beni bee a'a ti Five Northern Region ŋɔ maa bali din nim beni ka lala bini ŋɔ maa ka di tooi tooi niŋda domi din trend gili social media yɛltɔɣa maa wuhirimi ni kadama ni bipuɣimbila ŋɔ maa ŋun mini aŋgo ŋɔ maa wari waa ŋɔ maa ni o daa nyɛla wamam ka amiliya ŋɔ maa niŋ bi dali ŋɔ maa ka o ti che o ka kana ni o ti niŋ ŋun bipuɣimbila ŋɔ amiliya ŋɔ ni di nyuli ka o daa zaŋ zaŋ kana di puuni ka o mini o wari waa laa hali ka o kpɛri o ni din yɛn che ka doo ŋɔ maa bee paɣa ŋɔ maa ka o je suli bee ka dindali ŋɔ maa ka di kahi wurim. Shɛba yɛliya ni kadama ŋun paɣa ŋɔ maa bi pirigili pun mi, shɛba pun mi ka di nyɛla o mini doo ŋɔ maa daa pun benimi hali ka paɣa ŋɔ gba zaa, ka paɣa ŋɔ mi ni ŋun lahi bipuɣimbila ŋɔ maa o mini doo ŋɔ maa mi m-be mamlim puuni. Di zuɣu nyuli ka ŋun zabiri o din yɛn chɛ ka amiliya ŋɔ maa ka di bi nani bee ka paɣa ŋɔ maa ka o je suli. Ka Kofi TV mi ka a ti woligi li ka di wuhi ni kadama a yi ka a ti lihi ti Musulinima ni ti Northerners especially Dagbamba ti mali ti kali shɛli ka di nyɛ di yi niŋ ni amiliya nyin doo ŋɔ maa dachɛhi bɛ nyɛ paɣaba Bɛ ni tooi kana nti niŋdi lala niŋdisim ŋɔ maa, ka di bi sɔɣi sokam ka sokam mi li. M bɔri ni n nya a haŋkali zaŋ chaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni. Yɛlimaŋsili yila din sani, din sani nyɛ yɛlimaŋsili zaŋ chaŋ lala viidionima maa puuni. N yuli m-booni Mister President on social media, share and like and subscribe.